kwene kuna lituko lya lero na lye entangani ego chaka yo mwako kwene kuna Mario gine chibichago chira senchira ya bene kuna botamberiane Brighton Makoli bia mono wakire bia habari ya weekend wakire ana tingwana mange kya weka wakira mono mai neke maene manchu murigeria twikire gase studio asengencho yogo korosera na gochakire litko lyao tarasoko korumwa bono mambia takomanye bino yomintate bire na lya yo wenete komanya wetera senchira ya magazeti ande tokomanye ngana lya yarenge kurwase weekend yarenge ntambe kigima kwanyolera masisani yake moika na Pastor Stephen Mweresa endebora ni ntunde ntangani kigima asomorobele bwensa kya Jumatatu chitalikene 25 na isatu usechitalikene 25 naisatu 23 mbia mwana sana ene wiki ya kane yomotinyo motangani asomwako moya kigima o 2023 tometenga gwikira iga kwalire mwako yo kwarodirenga na kibono mwako yole asibali bakora kigima barolire gusumwako no muyole oseno mobole goseni gole igatwa igabono mwanchu muligereria na sokororera na asemerobuli yawo kwabegete kuru kwaligete chi resolutions chao chomotinyo motangani oyo iga koruwe talikia ya moibera abuga twikire 23 twatigiranga wiki ya moyo kaiga yege kwera na matuko gete tukoro mutinyu mutangani igobana ndonsia soberete twakwareganire ncheno yo mintu gase studio tukubwatera na Joshua Auta asokwane kyabune Ensakia nkugochirera senchira yo wikirano team diaspora ndonsia simule Kennedy Gisemba Mirieri oyona yaro munyakiro goito kuro diaspora ko wakilisha mashambiki onsipi urachinse mochira yabo Jared mtoto wa jirani na baigo Feno Mbaso amona abana bagende tukubwati murobelyo chinse chiga Frederick Mititi yabo David Kimori Cyrus Vitange Yufeme Mora twabariganire kigima yabo Cyprian Ntita kurachinse moja diaspora baigo yabo Lide Nyaboke kurachinse moja doa Qatar abo isikoyense ya Kenya andonzi ya solo mungwana narako Somalia atatabe tochitwa motiga kigima kolendera twakonyoire nonye kidogo tali achira ke kurachinse Somalia rugorogaiga tugwakangambia mana sokwene kyanga noto bwate tiburunge kuronyanchwa nyasimi lishapikire ito litingu yabo wakili George Mo Felicitas Nyanchama baba, how are you? It's Monday. Wono mwachakire mirumoni mete wono. Wachakire gwetayarisha kabisa kugenda back to school. Abana baito bonsi mbangere gwetayarisha back to school. Eric Baraza, good morning. Andonsia sole ni maite no tubwate tugwetera senchira ye mitandao. Naenda gotebanga botambe no ora sumurubulyo bwense. Kigomana karibu sana. Korobono iga mpaka chiko chikoraga chinsa irenga. Jinsi soto chabono mambia. Bia mono mwanju murigenda utubwate ga kinto korangire kieki. Bono genda sesimi yao gabo namba nere gora basa screen yao tutenga kwa bokire na weekend yao yalingira na kirobereti wiki yao anenekero na koro mwibol na bote na yaya njini gongni robereti koira bana se skuru karochi skuru chiko gurubene litkore na rabali muni gobara sekunde gatindi kwene kinango kabara siji skuru eri gwejaga kwirobele nene ekero umutu gwati abalimu abanene maide bona bana bobwate emangana mange ekero nyori na jiskuru choboroso njyanyarde jikweguri bagali wo chikotwara grade 7 igobona abalimu ikabero berie na kwene kuna naki bagochi gokora amangana abo oseku kwirobeli asamangana yejisemi asentamwe ntangani yerabone tamwe ntangani bono ya chakre mutinyo January nene ekero kale ya turbana tuguno borero wenyama oseku COVID-19 Korinde bono nigo yacha kirebe nigo chucha kalituko olia lero igo toma uchumbe yao totenga kikwa bokire ngakiro beriti tukuliao wetire nambera seskini yagura bako konyoria sense moye mitandao enseme mitandao mwancho muligere go gotonyora gwetira Ndizi TV News Digital abone ensemo ya Facebook no tuligalia live ndo chinga tayare amashabiki eto atolikere ngo tole kuligerera chujumbe na YouTube ntora atigwa mange Ndizi TV News abo SMS number nerigora asset TV yao gaiga enambe yo nabo gototumira kirengereri kiao egero yo mtu Brighton agesome asenchira yo bwekirano wega nabo konyora Sara Ntita asomtandao no Facebook onyora no yo mtu Brighton makoli asensemo ya Facebook otolikero totebenga litukoli lero Jumatatu ekero amangana heka pale hapa na pale abana bakwira na chiskuru banterba basoire chipara abana boda no bali para na lero metine ndaraja mbili na ndaraja mbili chiro abangina babokire tayari
tare guchaka rituko liabo tukubaganira rituko ligi ya kigimanda cia simobera tego bono kwana mona into bono iga gwetera senchera ya Facebook nabo igo gwetera senchera ya SMS na gotebiria abo egere tusange asobwa mo kigima igo gendera gutuma SMS ya mwanju muri into gacia itu ne karwa tumire ni gutoka yasoma karwa tebina babiri batatu babo kintu ni gutoka yasoma rinde na into tu abatura senchera ya bene gendera gutuma aje SMS ni ugisoma tura senchera ya bene maganda tokora kana sense itu ya Kenya anene ikieli omugusii na nyaraka go trend lakini round yeni nyaraka go trend goseka komanyikana mona senchera engia anene ni ngo yakwana iga ekera matemwe manena sa anyate kagosoki walitiko uliichuma ekero yarokana tibino mugusii ni ga sasereti mono chiskuru chagusii chigakora buya andi chigakinie birengo byaye bye minisco bagatwara chi boss deviation chinyinga sana yarengo mogoko chiskuru jeto tokwana chinge gosiji tunyorede kadino tunga Kisii skuru kereri nyabururu igonga nyambaria kano tombe skuru chinyinge nyakongo kibirigo skuru yaba mura ya Nyamira skuru Jones jeto nigo chia sasereti buya senjera ya berje bunyansiongo skuru jeto Jones jagusii nigo chia korte buya nande yere buya pakabananda badana ke Gusii nande ngakimwacha mwache gane kirundo kore ni gutwa kiranya sayambia mono asinginja matemu asogete buya asorongo rwusi na na sensengi manduro jambo Gusii go bakorete buya yeni ge korokimina ne rinchire yemo yuguseseri gombia mono mwanju mureria garonde tuto bwatsara na ari arengete gokorkana ritukure rero nerina umurai bo mubwasi miro moja wa Kenya Alliance rera Morodinga na kageri go chiko kwanira ense ne matari ense ya Kenya yo kana chiko kwanira ense kera jise nyinge chikanyite chiko una ningia uchiko kwana senchira ya bene asenjera ya bene kabisa ngonto kanye tena ni gara sensia South Africa ngobone ndega yango nya kupanguswere ngochari kakora kajinsa chiwe kajinsa jamara kwa baiga ngochari ni chibarangira gweta aende go ikasense meli ya Kamkunji ndoro jabara ibo mobwasi mioro moja wa Kenya baote alende na libarobereti ochukwana nekero ere bimonyo buna Raila Odinga basingere na nero bwete chikura chia mwako eta ekero baote na niganya wade 8 million ase murai bwense anyode 5 million hina ye biro konendo chikorana ngakyo chikokorekana aye nungu support yori bande Kamkunji osena lakini ndio nyakwana ngakia siasa na magendo lakini abona ukuraru kerengeregia anjira wondo chenga tigaba Kenya bamanyike maene kikiarenge but rende we have already moved on anya no kwana it's okay freedom of expression freedom of speech lakini rende we already moved on we have a president but it's better ekera abantu bakumanya the truth of the matter nganki kiabete lakini rende tosuke bosio biya kabisa mwana tukanye torena ralia yunara enda dokarakana imena isko ya Gusii kardoro murai bwense ndakutagwira mruto nera ringasa nsemo ya Kirinyaga nena tetena yetaringa ki yogonya kogosereriwa yogonya gokotena manda bano nina katena ya bono ninga kitoguriri amagendero agatoteina wikatwa kanibango na natete boigo ndoroje umukonyo yeri gatika shawa kakomateina bona ayo mwakaturia akagotebi murai bwense na bona tulia ninji njeno njo mwana maumau ninje ndadi na Raila Odinga ntuma idirene ningi aina aragendrete boigo ntoroje na krasense meria inkran buna njembire ronde karo to ikodo jugolisa to asibire kirabu yase no kende de korabuya ono yogi griji point meronge 5 yes na tigo nkwanire igo because ndakwana obugena nganiriri ani umanchumuliria amange ali akolega tasegeti kya Kerugoya Stadium ndacho kumanya gwetera senchera ya magazeti kolendo mitogote biringa nkikiarenge mbeone ya kimonomono mbakwanire tigoro yechikure echo Kamkunji yo ndabagote Raila ngaturio mugaka it's high time oliyo muraikoro Nyanza omurende omwe chisemi egere nera ire libagari yao oturie yine nkwana yo mugavana bwe county ya Embu Muswat Sicily Mbarire kurende ntuchu kumanya mange asa magazeti asebono yaturigererie bali batutumire tinda tutara kabwa ke agindareba na tokanda abu na tara litukurichu make onga na gora check na enda chinsemo cha Kenyambali na ndachisemo jaye kanali na nyora bantu mbande ina gaki ko ikadikwe Jumatatu na agajirama yakoro ichumoro chimpaka rero bagande ingosoge tukora bwata magai na nyabwatire na Josh na mbande na Josh hauta na ye bagande ingokwani boigo omongina mama saro mokera makori koro yinsemo jiri Arizona na ndede na timu Ensakira ngotobwatia kana njara muburake akiri ngomo bwati ngotobwatia akambona wana olinchoshwa ngahata ari na Josh nere omobekire na ate abune tamozi
neri atagetheki nerigo riake igono ngwetena yes ningwete asante mwangina Salome kurojinze moja Arizona tunashukuru sana tuwakangambia mono kigima message njira chiatangana gocha kurinde chiambolire tumedo sino chiro chake cha Facebook na bogora tumie ya ndo chinga chikali gutamanchiro chialenge chintangani yes no chirega Daktari Henry Ochoki agote bakoro Itibo City Kisii County niko ndani tuned in biamona sana Daktari Henry Ochoki. Eric Baraza agote ba good morning good people. I missed you the whole week. I was absent since last week, but I'm back. Karibu sana in the big time now. Biamono sana. Sarah, you look amazing. Brighton, you look bright. Be blessed. Komo hadi mwisho. Biamono sana. Eric Baraza. Asoko endra gotubuati asante. Junitai Jacksons. Oyo no bako banomongi na Salome. Kurojisa mocha Arizona. Phonex. Agoteba hello. Metanto ba gari gona libakorete asante Junitai asogo tulikere ujumbe ekiongozi Safanayo Nserio nera goteba good morning kurachinsemo good morning Sarah on Tita na Brighton morning from Rihanna Bonchali goteba mark me present with Mogendi Dennis Malaika Mfalme Amenya Basweti Peter Ngoge na Josh Oimeke biamono sana Jared Orure Matureti agoteba nera kuronya chichi secondary school Kimera ward agoteba bogetutu wa masaba nangali sana mbiamona sana Lilian Nyamwange agoteba good morning kutoka Gulf niko ndani mbiamona Keystone Chari rishabikirete koro mamuriango gari minyinkwa agoteba habari ya weekend ilikuwa salama agoteba anashukuru Geoffrey Sure agoteba Sara na Brighton niko ndani kabisa from Somalia nishabikiriria koro Somalia leronto hukwania usijali agoteba na wasalimia wote kabisa including all my parents from Momogon Chorosei to pamoja na my sister mwenye anarudi shule uko Nyaikuru High. Pia mwana sana Tomu Mosomi agote wakire buyakoro mabacho Nyaiwa na Jared mtoto wa jirani agote we are tuned in. Sarah na Brighton, happy Monday is for you and have a blessed week Ensakia family. Pia mwana sana kwa ni masuwati feni ombaso motevi tuko pamoja hadi mwisho. Simeon Otuori nera agote good morning. Asante sana mashabik asoko gendra gutobwatia wetra senchira yo mtandao to wakambiye mono kirage mbiye kabisa gendra gutomaji SMS chino na njaka ngura aligereri igaiga zaina ya yora from Bogita hawa wa mke kwa Mr. Manyara Daniel Bosire Samuel Oyego William Mekenye John Obiri Mama Stengo Daphne wa Kioga na walimu wote wa Nyantoima akawateina wa mke waingie ndani ya Ensakia Jerry Rango gata wadana count me in kwa sensemeria kenguso Salam Club niko ndani sibanduki ngo karongo sko jinsi nindo jana Kelly Estelle kwa bobasi nyabaterere awatena Morio kana mamu Maomelia Langi my hubby Ibrahim na Bana Clinton Alvan na Eugene Brighton and Douglas Ongubo wako Josephat Senior from Mugembo Highway June with my wife Ruth Kerubo na daughter Trenda Fira Nicholas Yogega tena bekro tera kwa mokorere monene by Nicholas Yogega tuko pamoja ekarabali na Juliet Oye na bana Shell na Builder kwa Nyansongo stage wao wako ndani kama kawaida Kemsofi Motangi au tena count me in kwa Nyankongo Junction wakiribia imambia ngia asabana Abaminto wishing our children well as they start the new term of 2023. Mbiamono kebi Sophie Motangi. Tom Mosomi nguro mabajo Nyaiwa Nyamira bwakiribuya tudad Mosomi omurama mwangines mokeira atena basoime yumurobelio bwensake bono mambia asinjira yo sase. Mbiabona sari mandira tutumaji SMS yenu. Nenda kujituma goja se studio ekero ndojina moteana no muramo nente go ikomweli. In principle yeskuru ya senti Teresa Skekano ya banyaroka alia agote Mary Stera kemuma agote ananere no arime yumurobira mo na bantu bande krabande ko cengera matema ama chiwa maya yo mwako yirubere ne merongibere naibere biya mano kigima no nyeno mwalimu gosoma konyi bo mwalimu monene we skuru ya skuru nere go chirogoraiga ekorokwa mabuko yes kanyali ansirire yake akorokwa Joseph Nyapeni oyuno konyi bo mwalimu monene
nere mbagogerete amatemwa asoka bya asabana 250 nomo na bane abana 250 nomo nigo babwatete direct entry ochase university mbiyamona sana mwalimu Joseph Nyapeni mulikito bwa mangana maya kurwase county ya Nyamira job mangi natebete kumulikira kabisa endara nyora amangana kurwase skuru yiga ya amabuko amanyana ki abana bakora yakora byakigimangati y'iki skuru kiri kikolete bya nonyene skuru ya Mubamba iyo gotoka Masaba South ne skuru ya Ibacho mbakora bya sana ase amatemu manene cy'skuru cyo skuru asoro ngoro Gusii nigo cyakora bya kyandagi komito wakira bari mu bonsi ngambia mono ase gasi bakolengia no kwero na borokigwa na baiboli kwene kyabuna Gusii ngosaseliere kemasomo yo nara yo akora kadenda se kurire chuma mo Gusii na nyara ka osaseri manona bodami ko dino mo Gusii ne getinginye kingaini ana mo Gusii nyakweриgeria mberigeria sama tem kabisa mana bakamekina bakabara de grade kia asorongo grade singia sorongo Gusii mete mabuko nigere no mete ko situation ere kitutu Masaba kitu ere nyaribali Masaba ere nyaribali Masaba lakini ata bange babugana kitutu Masaba lakini nigere mu bagali asumo baga onyaribali Masaba na kitutu Masaba lakini bono asande na seko barua nyaribali Masaba yes tokona ndasense mirende studio tokwena tokotaina orwenyi ndororo rodi gotome baby relia 51 54 50 oya tozokote bibo ngote arito ara samakasedi turere kunto suka kone to karakero kendre kuto SMS ya witira se namba era seskini ya igora wende to no romuro beri bwensa kyo korosera litukuria maambia nduka sieto no korosera litukuria ontoli chakali ko gachiri na kwaboka ko gachiri ndo to kudirosa to korosi buya ko so kunyomba mwao wasoka ko gogete ene na liora nyare wiki ya ingia to gachiri tukuditangani o gachiri wiki ingia ene ro distribute bwansu bwomo Gusii. Ndizi TV Ubwansu bwomo Gusii. Ndizi TV Ubwansu bwomo Gusii nigo bono yakone kirundekerene nego kurentera chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko Gusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV Ubwansu bwomo Gusii. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura yugonchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe maya kichiba sanguru kuchira marieta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri umwana umwabo bono chintunda chinyinge make use obwojo mutakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware kiri buga ikomi kera lituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomo ko waye igwa ko genda sesimi yao yakoboko lipa na mpesa enda say baby business number 51 54 50 account Ndizi okomeka
emia yemo yokai unokobeka chintunda chinyinge chance yawo yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosorieye ni yabantwa bali miaka 13 guche igoro. Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic aboba beire asubu bwenyubo wetani myake 20 inse y'umunyagitari obomonene Dr. Gikonyo. Kwa zaidi ya miaka 20 tumekuwa katika taaluma hii na kwa hivyo tumeweza kupata ujuzi kamili. Nigobono begenire n'oburwari bw'amaryogo yemete. Tunashughulika katika matibabu mbalimbali kupitia madawa asili. Madawa yetu kutoka nchini China, India na mengine hapa nchini ambayo sisi wengine tunafanyia utafiti. Tumeweza kufaulu kutibu magonjwa ambayo ni magonjwa sugu kama vile kisukari, ni ugonjwa wa diabetes, high blood pressure ama sinikisho la damu, magonjwa ya viungo ama arthritis, magonjwa kwa njia ya mkojo ambayo ni tatanishi ambayo tunasema urinary tract infections, magonjwa ya finonda za tumbo, shida za kifafa, magonjwa ya kifua kama vile pumu ama asthma na allergy. Barentire chimashini chiye chiekerero asobubweni bwokorenga na kumanyuburwire abanyagitari babuate nigo bari n'obumanyi bonene bw'emyaka emenge nkorwa barabokoreri bwabo kere wiki ritukoria Jumapili nigo bagutuka Millennium Lodge Ikonke Imeji County ya Nyamira. Ritukoria Jumatatu nigo bagutuka Capital Hotel Imeyumuchie Okisi. Rituko ria Jumanne batuka New Star Hotel Asumuchokeroka. Rituko ria Jumatano nigo bagutuka Nyamira Hotel Imeyumuchio Nyamira. Na boigo batuka Ruba House Keancha County ya Migori. Rituko ria Alhamisi nigo bagutuka Geostar Sirare Asamange bakiresimi Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic asobubwenia bwegenire. Ribagari lya konyokorigia omwana wasome ase skuru ya Hurricane Academy ECDE and Primary School ryatokire. Nigo bakorwa chisemi chebirengo beigoro ne school fees yabo nigo ere friendly. Babwateri bagari saine ne brasi byagachirekerero. Ngorwa barecha ego chase aborokiwa chinsenye chamambya na nigo babwate endagera ya mubasogo se lunch. Babwate chigari chobosombi na nigo bare angene para. Amabaga naro nigo bagotoka ase para ya Kisii Nyatieko naboko barikerari uko ase email yabo academyhurricane@gmail.com usoba keresimi ase namba enoti isano na ibere isano isato eyemo isano na isato. Hurricane Academy ECDE and Primary School, the future is here. Gusii Urban Blaze omugaso ubona turi gucika babuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebemboli Ndizi TV ubwa
Bia mano manju muri karato rekoro asense mbere ndi studio dan to kwera ni karato de kwera ya masemo kasama gaseti rit krero ndi tutara ikorro motomete ya SMS na sigaiga ukatora kisoma ekya karo mwatumbire into katutsoma to kwera kasama gaseti. Yes, that's right. Baro bagende to kutuma gwetera Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook. Ndochenga naro kalikoro kwa Eric Okari umweigwa baba gichoncho agoteba good morning team Ensakia Sarah na Brighton. I thank God for this and the blessings he has done to me by enabling me to make it in my 2022 KCSE results, which were released on Friday. Mark me present from Sugobo PAG with my dad Richard Mose, mom Josephine Moran, my brother Mosef Walter, Faith Walter, Adri Bisera, Vivian na Lena tuko ndani Ensakia Monday hadi mwisho. Eric Okari okora no mwanafunzi olenge. Agoteba nashukuru Mungu asamatemwa ya sogete ya 2022. Bia mono sana. Labani onami oyonkoro diaspora Minneapolis ensemo ya Minnesota. Agoteba pamoja. Have a nice day. Bia mono sana labani onami. Dismas Okinyi nera agoteba good morning Sarah on Tita na Brighton Makoli. Mark me present with the dad Amunga, David Amunga, Mom Isabella Amunga, Velma Kerubo, Velma Vena, General Gichana, Oparanya Wycliffe, Jantex, Kemi, Dennis George, Edward Ondari, Lucy Bonareri, Ekiongozi Safanaya Onserio, Bena Nyabuga, Edina Ngwenyi, Esther Mora. I got to have a congratulations to all students of Gusii land for the good work they did. Have a blessed Monday. Biamano sano yominto Okinyi Dismas. No munyakiro wito na retarati kwa mage korachin semo cha diaspora Kennedy Gisemba Mirieri. Agoteba bwakire abaminto bwakire bya have a blessed day. Naye bo igotwara litukoligia kwani abantu bya mate yago korachin semo cha Los Angeles, United States. Mtoto wa Rutu Briska Nyanchama no bari me yumrobero na Prince Wirisio Menge wako ndani yumrobero mbara Sara baguruna stera Mugaka Janice Mora Mertrisa na Simeon Alexander abana balimu kurwase skuru ya St. Teresa's ya Kanogals Karolito Kodibande ga Ensakia baguriba makwandikira kuraturire wale bono na nje na watene agenda kuri Ndizi TV ne robwansu bombo Gusii eto ende ya mase mweka sama gaseti tukuri lero ekarombate gaseti ya The Standard na nje ni kombate gazeti ya The Daily Nation gaseti ya The Standard lingana lire oborito ndirina ngaki omotukare gwatia balimu ekaro giskuru chigo igoro ali tuko lero ningi baminetiga mimo baminatigoro yomoroberio OCBC still ni goendete kobe challenge ene gochi ase abalimu ekero bakagerete gose mass recruitment na training tutors ngakibona abalimu batakeroje nande kora ayegwa maigari igoro yomoroberio yo OCBC asenjira ya bene boigo abiboli nigo stakeholders na abiboli ni goendete ko yaitera anene karobo gimabogendete ko konga na boigo gochikogore bintu ekero bakwirania abana babeskuru litko lialero indu yonyora sebeje yakane ya gatano mona gatano na kabere torore naki gisemita kiri kurigereriwa asense ya Kenya boiga setimweye nemergerete igoro ye tribunal eri arikuliria mangana ye chikura yose amangana ya gerera fo ekuranire bikaro byaye litko olia alero boiga sigaseti yitebwati mange asebeje ntanga nikolene nande nikamurgerete na ekero rutobona tebiri raira na bring it on ya ereta alionse tegeko kora ekero raira robireti gukora omukutano ye asense meri ya kamkunji litko olia alero the president the abana bono inchira ibagandi yo dio kogosereria ba Kenya gose handshake odena nchete para chikukwana nyokoboko numurai iwo mobwasi miuro moja korende oikatiga lekoba asense meli ya opposition osikwamereri ya serikali nigobona odena ningagojekero raira bana basingeto tena babwete chikura cy'umwaka w'igirubire ne 20 na ibere kiriciyarete omwaka oli boigo asigasidi ne morgadena naki obwoyo bogenderete kurigereriwa gosenga ki eserikali egenderete kubikemero biri kwenda kubana nkurwera moyo gocyasa baremi erigokora gochikokora omochando obwa enchara asense ya Kenya gose okuburwa kwendagera asense ya Kenya indo jinaro airo borta sigasiti ntangani pechi yentangani kuri neto chikugara imetorore asobogale egasidi ya The Standard
mbia mano sana korwa se gazeti ya The Standard na incho mwanchumuligeria tigankwira sobwango emegano eria eirobolito se gazeti ya The Daily Nation ekerondo chenga mono oyo minto Brighton gazeti ya samatka magega yanyande ko bakego kora a survey korwa se government agency Kenya National Bureau of Statistics abwa serere gazeti yumulikirete igoro ya divorce crisis mangana yabanchi gotigana divorce crisis amulikibe gazeti yagotebanga abanchi bono nigo bagenderete kohaya online private detectives elioko kospy asabanchi babo engana bono atebirenga nero ya nyalira ko gwaterana abantu abangi gusabanchi abangi wotigana gwetera divorce wose separation mulikibo gazeti na mulikerete nga ase chinyomba 15 na isato asense ya Kenya enyomba eyemo konyorore nga nigo umusubati batigaine no musacho either through divorce wose separation ekarange 15 ne moigoro yemia giakinire asegeka kyo mwaka oyo mukuru robot rwa government agency ekyombekyo gya Kenya National Bureau of Statistics giakoreto botukyo mwaka oyo mo oerire ekerekoro kya ngachi chifamily chinyinge nigo chikale kobuneka mono asamangana ya mangana yobwanchani mono narwete kerengo igoronga naki abantu bali batali gosibatanyomire kerengo kyabo nigo kire 1.8 million bali banyomire nigo gosibali married nigo barabantu 8.4 million nabo igo bali widowed gosibali basireire nabanchi babo idomo subati gose omusacha nigo bara abantu chimi chiribu 981,379 bali divorced gose bali separated nigo bali 661,628 bali batali specified banyomiri gose bali go specify nigo bali 88,948 total number ase ama chinyomba gose household sense ya Kenya nigo chigoreta 12 million iko bano muri kubega zeti na muri kerete ngangi kiagari chi family chinyinge chikali kubuneka online private detectives mono gose chi spy chiagari rabanchu abange banyale ko bagotiga na gwetera divorce na separation ayona iro bolita se page ya kabere page ya gatatu ne page ya kano koranga nengana ebwate omunguso nengana ebwato bolito etaba ise kuirwa iga raisi ayoka gendreto bigo yo mto Brighton no mwanchu muligereria amangana aruto na mangana Raila Odinga Ruto bono nigo akali ko mu one Raila Odinga bune gazeti ya The Standard yate banga bring it on nabo igo Raila Odinga is digging deeper as chikura cha itacho mwako era igoli tuko lya lero na ngochale kora omusangirikano monene asensemo ya Kamkunji grounds ime county ya Nairobi asakagere gucha koruta a bombshell asobo cholibu mwaka oyeta chinga kecho mo raibwense Dr. Ruto nero matabiringa bring it on otabiringa tali kuchikoba intimidate date tali kuchikoba blackmail na tali kuchikoba kogosereri wakende gionsi kolengana na Ruto era niga goteba mo raibwe kya makya odema Raila Odinga niga atagete swana nobo koreri bwa serikali yaye ekerabe getomukia wokwene buna ngofufuale uchumi yense ya Kenya ayonto yasoma se page ya katano ni page ya katano na limase gazeti ya The Daily Nation. Was KCSE exam stolen? Questions over high grades. Wanomali kubega zeti ngubolia galenga amachibwa KCSE niga iberetwe asenge nchobano chi grade abaroki wabange nigo baeta bujano nyene chikuru chiri chakagere nganchiko kolya bunya nigo chiakora buya kigima ayura maboli agendrete ko soka wetera ase wizara yechisemye kali kuboli kwa maboli ayo directly no mwaziri wechisemye Ezekiel Macho kole ndaro singerere gotebanga mate mutaibeiri ejine chinga kichi aboroki waberwa na kubekomokia na gikiagerera aboroki wabange babwate chigrade chingi yakigima asense ya Kenya ndochukulira baiga mangana religion asepeje 12 ndochukulira mangana dollar crisis torengana ki uchumi yense ya Kenya bone ekarasa kong magolia kinire kegima ebintu byenge nchongo chikobora birasa matukali bosyo gatia yanda mange alero bolitase gazeti ya The Daily Nation ayo mto Brighton ndochenga yonaro are ase page tangani na njibon tiangwere ngase gazeti ya The Standard page yadato neliye morekirete igoro iyo mwana omunyaroka Victoria Dabita Washia
Wachira oyo nyarete gakoba kati yabali banyorete grade ya A- eyo yabwate ji 0.77 yabwa ji 0.77 mwana oyo Victoria Tabitha Wachira ni gamurekeire anene ekero anyarete ka okora matemu aye kala se wheelchair kubwatikana no mubasukano webara oyanyorete okamukora akoba noborema kurende nigo anyara kago asimo no ribege bwekenyamuriro bathena defiles odds yani akabwe binde byonsi na kwenekya buna onyode gakoba nero munyangonga sokweta matemu aye yode wasomera mugano uyu nigo rase beji ya gatete beji akaneri marketena kyobo kemabande tekokonga onya boibo beso grigo chikogora ebinto nebinto awa biri bakwira abana babo ase skuru nonye kalenda ya chakire buya nigo bono gose erong holiday ya lingentambe nigo bana boiboli bajagire kugora ebinto agine boiboli bagaro kombli no bogi mambo ende tekokonga uchumi nigo ere embe asense ya Kenya aboigo mangana yukwera skuru na murekeira ase beji ya gatano nomo ni beji ya gatano nomo boigo ne mureketena no nyeri forms karoro cia gosoma ngana CBC ekomachikorogana na ense ya Kenya teri tayari asense meyo ya masomo beji ya gatano gatatu ni mureketena kibono abaswa abanyaruka bali babete rescued asoko jikoswa gose kunywa mapema na kibono banyarete gose na ki yanyarete bakorwo ekero banyarete bagokonywa bono kina baro banyarete bagosaseri asamatemu asoko mwakoyo eitali ye class ya gatano gatatu gose class ya 12 mangana yo nigo ari ase beji ya gatano na gatatu ekero emori kerondo che sinabeji yunere marketena mangana ya masomo ayo anyara kagoso kasebono omo wasiri bwejiseme sekiri majagu anyare gakobori serikali usi state agencies kwenishwa na angore ndabale amangana academic qualification imeyense yaito ya Kenya kulingana nomo wasiri oyo nigobona anyare gakorugo chika gojaze Kenya National Qualifications Authority kwenishwa kwene kibuna amat qualification framework ngobere full implemented credibility ya academics nyareke ukina usibirengo bya mya ukina sense ya Kenya uyu mugwasiri bweseme sekiri majugu nyareka ukwana asebeji ya gatano na gatatu mbia mono sana kerango kwira wika peji ya kabere gazeti ya The Daily Nation neri murekerete igoro yechinyuomo gusabanche abanchani bakari gutigana through divorce na separation kolengano muri kubega gazeti ya gotebanga abanche abange idebo mosacha gosomo kungu bono nigo bakare gokore gento ikoro kwa spy nigo bakare koreta abantu private detectives gose detectives banyara ko baba ko bwate nyono mosacha osino mukungu uika banyora alia kare gokora atalia maya kulinda yani gagocha maiga yekigambiro kotebanga mbakunyara baba kugambe kina based on illegal acquired evidence igobano kolengana nekigambiro nigo gatebanga mangana yokubwati muntu koro magega through sparanga na ki divorce cases chigendrete gukina wetera mangana spying online igo manchu murigereria ayo na aragende tokoreka ase chinyumba ao asense ya Kenya boigo chinamba gosi chinamba umubaro bw'ichinyumba chinyinge asense ya Kenya bono nigo abantu abange batigire bale divorce abande batigire nabagaka abande batigire nabangina asekerengo 15 nemo igoro yemia boigo manchu murigereria ayo na arari wika sepeji akane buna bona sumubwikana nyoranga na ki omusubati anyartiko baga konyole divorce maega yugo kagero gutwara obwanchani amo no mu pastor oye egente kyoge kairero musacho ye aga apply a divorce na ende yabete successful asengencho nigo atugete maiso marore wega sepeji ya gatano na gotebingana ki umuraibu ense Dr. Ruto anyariko baga komotei umuraibu kya makya ODM Raila Odinga anyariko ba kagotige bintu binga bunebyo sengenchere tako mo distract korwase chi agenda cha ene chi manifesto chiri alirete iraba Kenya achigwikirana muno muraibwense ngaya kwane taya lituko ligoro ekereikirane ta sama saba yokwera lenga mbiya mono asegeti ya Kerugo ya stadium egotoka se county ya Kirinyaga abwasa baraya bange barorekanete bakoma mocha Raila Odinga asoko gania kera chingaki goswanana no bokora libwe serikali kolengana zisirimbarire nabole ti Odinga nga 1997
you were rigged out. 2002 you were rigged out. 2007 you were rigged out. Yune nkwana ya sisi nimbarire ekarari kumuboli Raila Odinga ayana kigwaka ibeiro kira chinga ki. It is high time otigana mangana yogo swana no bokora ribwe serikali egaro timoke na yobo mugaka okuruo bungaini. Dr. William Ruto gate batenga they cannot hold this country hostage again and we will not allow them. Ate bate ne chinga kichiense etatake irigo chererwa. Wanense ni etatake bwatukwe egera magenderero akoreke. Wega sepeji ya gatano na limo ni mulgiretenga na Raila Odinga agocha go drop Paul's bombshell. Bombshell umedene bomb kabisa buna riwateka. Ningana lirito. Kigima ayuna chikokorekana litukulia lero asensemeli ya kamukunji onye kende ngeko bagatika birega iga. Igobano mwanchu muligirira no mtu Brighton wikase peji ya gatano na limo ndochenga na rayo asebono tutarasuka na ende gochia ase peji ende kubwatia. Uya kabisa yuna rairete koba samagasidi tukulia lero kundira ngo na tutogote ina rairete koba ndedra gote bigoro yego sori eri andis TV eri okubeka shiringi ya moyoka inde kwebwera 10,000 asema bya bano tuchukwa mondo 10,000 ande litikola lero nali metokole wiki obono mondo na chikwebwera 200k ingu chinsa chamaro bakorende togote ina egenta ho korangire kieke genda gwika sesimi yao gali libana mpesa karwa ikira sense mail ngo tebere business number karwa ikira alikuwa beka 51 50 51 54 50 karwa bekira abo yago the account name kwalika Ndizi karwa ikire Ndizi ali ekara usko usinse na amount yeko sabira usabira amount ne miyoko beka karwa bekire mina bogotoma bano kwanyora libaga liyo chikobo mobwi nitore ngwana natore chiba stishingi jiri kumibono mambia igasi yao no gochieza egemu eyo gose ejindura jinyingo gobeka agiyo kwenyora libaga lyokobo mobwi uyakege mwanchu muri no yo mito Brighton yakobekire buya agatabirenga ekerota gete kwebwera chibesa chirega igakira lituko ase egetaseni kya Ndizi TV asemerobelyo yonsi ndobatomorobelyo bwensakia ndobatomorobelyo Gusii Urban Blaze na ene ndobatomorobelyo bwechingero na papa and virus nyora lero lituke liria lero alito wiki igoba no mubwiwe chiri buchimya shiringi chimya ibere ngo cyari koraliwa asomorobelyo bwechingero na papa and virus ko ndasabona wana mambya nkoro tole chiri shiringi chiri bwikomi bunere botambe buno yomintate bana kwenda sesimi yao yakoboko genda ase mpesa genda lipa na mpesa genda se paybill weka business number 5154 50 ekara kwa bekire igo mwanchu muligere ngo gusabira account name lika Ndizi Elieta Ndizi NDIZI amount ni mia ya moyoka arafu beke pin yao ena boko soli mara mange usichintunda chinyinge buno konyara kwa ukole egere bwibe kaseli bagali kijali okobomo bwi twateba ngoyo no mopira unajituma unajikaza egaronya shiringi chiri bwikomi it's back to school January evumbe January chi rent ni wachiko ganyete chi bill chinyinge naboko nyara ko bako sort out ibinte bya senchira yo bororo wetera gotume mia ya moyoka uchase bebe nambe yo twagotebire na ende ngocherega bwa TV yao producer itona bera beka abokando egarorore onyoto gukwana subwango gobana topese gutugoma ngo mwanchu muligereria ekaro chibesa chiregaiga January ni ngumu kolende tuko na mvua ya baraka ya pesa topese gutugoma gega mtu Brighton ndoche amisi mumanyi korochinsa mwachi akiogoro agoteba wishing our children all the best as they go back to school may God protect them beniga gusabira abana mayachika bakwira na gochase school amisi mumanyi tumende sonoyo minto just fat and my idea me donate Joseph amis just what amis donate kinto my video sena lili kare dia orale bueno kabisa misana bunaye abia me mina yo na jito bege gayo me to so maranda be ko beriga 100 con kabisa mono go manjo mito ate na gendera kunya gutuma uchumbe ai nyingi wetira sinamba jire screen yayo rabu aba wetira sasa bete mitandao Facebook Ndizi TV News digital aba gaza ya YouTube na otonya Ndizi TV News onya chinga kito tweet
atinde step news ko ndegenda kuchesa se sorry tu akatebina aiga sia no kobe kemi yao yo ndoko na sumo dimokali andi joshingura kobe kirari advert yura na kinga kutakere ko shiriki inde pwenyore chishiringi chiri bukomi asema bia boni akero edrene ne go koruri tukura rero onye montanyore 200,000 ngundo jikora limo mo buyito bono mambe 10,000 ko inde edrere yakoru kero tu akore wiki ochikonyora chibese chichao 200,000 marawanto kuma mo winingo lakini bone drain ende dokorwa endo juno bonya ndero gukora onya rukwewero mete kintu kirigero koredro to kumanya ngoke gochora igo nabura bena mo bui yo kabe standby na ande kanya kubeka lakini nenge gochora muntu utarashirikiaro nenge gochora muntu lazima ushiriki ndio ikutambue onye wachake tukobeka koru last week Monday otira mpaka nombono mami kubekore egere bwenyorero mete to baise gutiga ryo bati chitangata kubeka gongo tiga ayebeka egero nyarenga gukwenyorera libagarigia oranyora 200,000 mto Brighton inkiora akorera de gasine nyinge nande gasine nyingo ko school fees neta keire na o ndumbuta keire kubeka no bwate mirobeli ndo yonsi kubeka mete eno mwako 2023 neta kete chibesa Marudio takeri chibesa no ne ko chikore gurubaro no go sambire gurubare ne chibesa no krosie sumu gejingo no ne gepsu yes no go jake biasara bine bio no bolemi ko takeri chibesa in fact chibesa chionyore okweli ko be self employed o chaka no ne biasara that's a lot of money monto go chikobwarero we catch a smile mia kabisa ko toka sansa mire mo timo ko toma kwere na kini gora ko bolinde ndio ko kora ndio monta ko maene gasia ningi ya kora nekera ko inyoriwa osenekera tigire agokore gasia buro nekera ko nyakoinyoriwa kero kono koinyoriwa you do it very badly you know what you're doing no matter ansagete nkore gasia nenchigete kagicha egastero lekana kagicha gaste tesukoro lekana tesareka anya gotagete gocha bono for example ne skuru mwalimu no matter time to be out no kubwati chinse chine English teacher nanda uchokolinga bono eta chinse cha uchaikire igokonyora that's a misplaced priority nabenga no namba muntu ubwate ke bago no muntu eshamba boy to debe turukunya komunyo turalusungombe bweri toransiaga mbuya mutiga kole mirimo yae tonya komunyo unless era cha kubulinga ekero nari go sokichombali na ranga sinara ria salikire na kitogora tu teacher sai bya kapsa to na senza mirili studio turakwana Joshua kadora ko bonjori boy batumai ko na sentundende ya kabere asense ya magaseti Tosca. Ndizi TV. Ubwansu Gusii. Ndizi TV ubwansu Gusii nigo bono yakoni kirundekerene nego kurentera chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko Gusii Niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu Gusii Gusii Urban Place Omugaso ubona turigochie ko babuna butambe Omo science niyende Omo science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebemboli Yali na koronyaramba Chenkorkuwa MC Megi Make
sure kwa wachirie show korukunga Gusii and Blaze. Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyere nigukomerana na Petra Mukira ase chingero cy'Abasai. Mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa korukunga Faith Star yagote bagagunga jirani asa murobere wo Gusii and Blaze hashtag ya semitandao yonspi hashtag ya kebemberi nyoro murobere yo igani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta semitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii and Blaze umurubiri gugwikia ebirenko binde hashtag ekebemberi maya techibe nguru kugira marieta mange sana ekeboko orwenyi amagomba tunda chinyinga karangeri umwana umwabo bono chintunda chinyinge make use obuyo mutakeire skuru chego abana matakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kera rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogo ko waye igwa Igoko genda se simi yao ya koboko lipa na M-Pesa. Genda se baby business number 51 54 50 account Ndizi. Okubeka emya yemo yokai. Unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobugwi igere guru. Chintunda chinyinga karangeri umwana umwabo. Bono chintunda chinyenge make use. Egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kyombe ya PCLB ni namba ya 002660. Egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guchigoro umurigeria nigoga nitiko gure bintu byogutumeka bwo usikohonia natumanyitia suragure asobunge bono ouru superstores nigo bakohonia kirigento kiriyuganitie aseriguriria kebosani Gusii mwensi ese mwabeta mwariganirwe aiga ouru superstores kontore chindagera emuskari omuchere amafuta chingeni icumbi chichus ebisuguti amabere n'amaji y'ukunywa boigo nkonia bali chisabuni chimete na chiria chechibauda ebibiriti chitishu pepa eneito ebitabu ebirugu by'echiplastic n'echitangi cy'ukubikira amaji igati y'ebintu binde binge ase bali bakwagacha timokumia ekiagera nigo bakonia Iron Roads Chonzi amabati emesumari chisimiti chirangi cy'ugwaka chinyomba chiwaya mesh chiwilbaro chisenyenge n'ibindi binge inyoranka nigo bago kubugoria umusigo wikagwo ekero kwagurire nabuigo nabokubeke oda yawo kurwandonsi enseweta mona bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenje kera akiri simi amete no akiruru na bwatobo maene bwaye nango ngokonywa rebintu nigo ngoimo kichiode chisiabo na basi chikesha bita babarikira nande na make sure eoderi naenana customer manya nori gete odo korireki obiru nabongo bwakera back na matebi nanyora yoda yao nanyerikire nande na make sure nango nyenyorore ngote matore sana toko batebi ne service yo konyore bindo ni 24 hours ebintu byabo bakorireki babinyorire uru superstore ngutariere binta satambe mono sauti Nyanza abuna buto bwati customer bita bange mono chigari chitongo anda chire Migori Isabania Kianja kocha bare bande side ya Rift Kilgoris Lologoria kwenda bare Sotiki Bomet nyongeri chochioda bocha toretwanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We will give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani.
Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Uhuru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa kisime asichina mbichi Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chi birika cyuko beria mache, DVD players, chi machine cyuko gingira, ebirobu byestima bichi ina power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi choko basiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumu chukisi, asinyumba ya Gusii Plaza, room number G2. Nabuku bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Yabona no mwanju muri on Ndizi TV karanda do bwati asemambi yabonega somoro birwe Ensakia ekerenga gemoro birwe no crossari tukuri abona ko tena na rera korkande ko ritkire goro na rera sama gaseti na ande kado itwatwara kira ritko omogeni o ya studio ndetu akwanda magana ao anekra ritkire Jumatatu itwakwanda siasa na magandro gabageni bane ko ubara go sabageni weito ko ubara igega ikoragense monde nusene zo kwanda siasa na maganda sarongora usi na baga tujikura lilia kinga kya matemo so gatebuya na mangana mange na kya gendete koreka nasi orgongo rwa Gusii watu akwale nanda sinjira ya bena sintunde ka to ndeta sama gaseti tukura ko to taragenda sarwaje SMS biri setugose naraga gasinti nyaboke enate ana no alimi yumuroberio ase enchira ya bene sinti nyaboke nikondani sibanduki biyamana bana ba mintori tukuri Jumatatu ligia na ngo basabira e weekend ya ahead biyamana Cynthia kero gustabira e weekend ya ere bosio Joshua Nyakundi nera dena bwakire buya minto nonde me yumuroberio bwensakia bana ba minto biyamana aso kwerwa kwenu moto tebe magaseti ya kira litcom kirifu mose out there na kondani ekro Wickson the master planner nera out there no alime yumuroberi anje tumuroberio Ensakia kabisa bono mambia Samuel Nyamalingo rujinsembo Nyamataro nera out there kondani ya umuroberio Ensakia bono mambia Chuma Benja na yeye anasema ya kwamba ako nasi hadi tamati.
Bia mono sana. Damaris Kibagendi nera goteba good morning guys. Urachinsa macha Saudi Arabia agoteba akondani kama kawaida. Edwino Mwenga nera goteba Noale mekurachinsa macha Kajiado agoteba present live Brighton and Sar. Bia mono sana kwa bantu ba Kajiado ba maiga mange batebi Ndizi TV nero mambo yote. Teresa Kemto nera nelishabikire itulitali koma chakura chinsa macha county ya Moranga. Agoteba nera Noale mekegima senchira yobikirano echindendo chenge chiko na gucharga charoka sengenchwe network kolende gendra gochitoma ninchirigererie kegima ekaro chigendete gosoa ase omutandao ito o Facebook asenchira yobikirano tubese gutwa mage namba yesiminere igorogabo kero watekera ngalio tete konkero tete wikero yo mto Brighton otambe na bokwana na intu gwetera SMS namba gabo egero tetebenga na kiuganitie endo mwanchu murigereria ekaro bwateli tangazo ukoralia kwa baba abatonyorire okoralia kwa matangazo mwana bunere back to school gotete koralia school ya okigima egera abana bache entwaroche abana bale kwegwa goseje school cyariko gochorwa tichiko ukeda fo abana ba junior secondary school mbabegete target gita abana bali bakoreta matemonye balengense ya 40 igo mware gochoro school ene ntutaitia yo akonyore bono inchu advertise na intwega iga egere school ya imanyekane abana bacha bange nayo nyore gitalie kenene asamangana yechisemi go bono tubeso gutugoma gari tangaso linyangi onyelirororo kulinde January etimete sinyangi nchibo kulinde asibali babwate toletera litangazo gaiga separenene ya Kisii oyugis ose Kisii mosocho gaiga mutubwe chiro embassy na bakonyora magacha manena mayali kirenga New Brighton apartment abona Ndizi TVere inchuto sange asobwamo bia kabisa ndio tuma ujumbe au manjumure wanotenga YouTube atetie inyira na ndote igoro yo rwenyi aiga sia no kwenda sense meri ya riba na mpesa ekaro de GSS osori yo kwebwera chiri bukomi kira lituko boigo kwebwera chishilingi chiri buchimye ibere 100,000 kire iki lituko to kokoro morobiri kwa toro monto chiri bukomi asemambi ya abone timeto to ko mama pema tutaranda sumuru tutaraso sense meri sese malo sengo kora ngorangeri timete toko robere tore tora na ki ko wera chibese chikunda igera sesimi yauri liba na mpesa karo ikiri liba na mpesa yama ko tena business number karo ikiri business number ali yama ko ma ko 51 54 50 karo kwali kirego go tebiri na account name ndilie kwali Ndizi NDIZI karo kwali kirego kwanyorere bono nande yama go skibosio ya tena amount ine mia ya mokobeka jipini go sabere pin sidi yako bekeri liumanyete yao arabona ko gotoma go kwa kweswere ya seribaga liyo kuchikobo mubui asemambia abone gende gotoma asenjera yaben bia mono sana yo mto Brighton omongwana na aro gende tugotobwatia kigima akoro kwa Javani yole instructor ya mangana ye gym somo bagano sports club agoteba Sara na Brighton na wangalia kwa sana show iko sawa agoteba karibuni sana kwa gym otwale gadiria se gym toenda tora chiko keep fit unajua ngoteba lenga healthy is wealthy ekero mubiro gole bija you are fit na marwaire keragocha nigoko ya akagochi alirumalio. Asante sana Jafan the instructor mambo na gym ase ensemo ya sports club. Asante asokwenda kubwati murobole bwenza kebano mambia salimia watu wote. Na maneno ya gym tutakuja kwa mpigo tena zaidi. We need to keep fit. Igonto chito totalire nsemelia torarana kia abantu bakora mazoezi mubiro ba fit abantu baba borongi. Ebuye sana. Mangana unigare under sports go say. Yeah, it's like ingere under sports so kiara. Yeah, by the way, na mazoezi ya makali sana. So the exercises. Yeah, exercises. Yes, it's like a sport. Na watu tena ndio takiro kwa resource mambia mwana iso esikiri bwana tata na maide toto motarenera tutebya manganayo nande nari tinga tuchagana no murubili bwa mazoezi mambia na bomoko eno eno abantu bakwenda arali baroro bakora exercises abantu bamanyana kibagwenera te komenya kebochen
Igo hina batoko genda. Embe kabisa manju muri genda ututumira SMS ya uja sister simambia boniga kwani tutura kwirina sintundide yo mwerio ya magazeti asimambi ya boni kiromba gazeti ya The Standard na inchini gombate gazeti ya The Daily Nation kwenye masukira yake osora ndiga kwenye kila CPJ 10 na kabiri na ya goikora nganya bono karana baga nda na inchini kire page 10 mwanchu murigereria ekero bona mangana ya matemwa manena KCSE ya sogateli tukuri juma na kuralirwa no mwaziri w'ichisemi Ezekiel Machau bono koranga mabolo ni gare inga sorogongo rwa Nyanza okoranga biasness yale ngasa matemwa yo asengencho kero kendi chiskuru nchiro chia kageire nganchi go koli bija kurinde nigo chia beta outstanding chiskuru chia bwa chia chi minisco 10, 9, 8, 7 skuru ya lego tuwa rosene score ya 4, 5 wana nigo che improve tikirage wana koranga maboli ngago tebanga ke singencho mwaziri akari ko Runyanza anda matemo yana kiasogate kurende bweso kirie otugutera le chiclaim echo na gotebanga chi grade nigo che twe abana enchire bwenerete abana nabarabuwa mbetuma sana asogokora matemo ayo muri gazeti narwete nga umwaka oyo abana elweyemo na 146 1146 candidate niko banyora A's compared no mwaka 2021 ekera abana baringi 1138 ande nyora matemo ayo niga ikaranse tuna abana chiribu chimesano na isato 881,416 igobono na abana kure skuru yaba muri ya Nyambaria abana 28 niko babwate straight A's compared mwaka 2021 igobona amaboli narogwe ikabono iga kurendo mwaziri otuguteire na goteba abana niko betuma abaige skuru calendar yo minto Brighton ya iranire to regular kurwa mwaka 2020 ya nyaratuko bakego swana n'ebinyinyi bya COVID-19 kurende bono it is a normal calendar school calendar ayo nara CPJ 10 narimo ene jo ndi ansuka kira kindikana direra na buyo metemba machiko banisikangu mutinyi mu yes gawajo ji erusi bara bojo ji wikibere December ende na lyo go chike kara kinene chira ne nomo as compared to matko aya amagiga bono karba teri monyombiro na matemu sibe enigo usinigo na wasino akoru mwasite no Nyanza akoro lakini enande Gusii akintali akoro Gusii ende na bana bakore biya neri ando bagwituma no ni skuru chikorete ko rusuko aba Gusii no bago soma no Gusii abantu bandi chikabirango soma jiro Nyamba to kando nyore na Gusii ko kabaro abo nyabantu baro ase ministry ndo bwate majogutari yarbiye koromo orebie kase ministry ndo bwate babo bere kibusangi ndo bwate babanta bange ebyombe biri bakubaterana igo montaga nyara ko influence amatemu na soka bya ase region yaye yira abo barimo ande tabekene na nyuma ndo gusinto wanje nando manyete amatemu ni gasogete bya Kenya ngima temine tinga Nyanza gusengusi agene gusine sazerete sazerete but tuabere to koraiga umeta matemu aro naboto ko bo site tuense amo me and you can agree aki amatemu manenaro idaba ya KCPE KCSE tuabere to gusaseria mono ase igobono tebetike kone mono igabona igo to gogete mono ngumubaro bwa abana abange bono mbaitete kwa kijumula singincho kubekumukia mangana nga matemu sijui nini nga rogongo rwa Nyanza Gusii I don't think so aso mwaziri gotuguterare ngane yiga nande ko ye dismiss ando chengambia asengenjo it's not all right lakini rende askolengana na nje mbi ya amatema sogete lakini abana bange kaibagochi abana boss bana bari university medene si plus mote abade kaibagochi university ni sene Kenya university njiro naende nonye no moteneneri mo CEO w'ekyombegia KUCCPS Kenya University and Colleges Central Placement Services omusubati Dr. Agnes Wahome na shweta abana bakora bya bonsi nganguchi bale konyora mabaga bonsi pi in government universities nabashwete like that ndega tebanga mwana ndo bwesta yo guchiko ibagali guchikobora now let's wait and see though na bange
Sawa. Ero Sara na Brighton, Loda Sota na wakirisha from Tendere Chosam. Okay. Show iko sawa, iko fire kama kawa. Adana tuanje dikianda gikomi. Na wapenda sana. My former head girl. Edgal ya no Renge High School. Tumeite sokuli kirenga ngumu chana na Renge lakini sikuwa mbaya. Lakini adana tuanje sana. Bemono Roda Sota kurujiza mojiri cha Tende. Asante. Trend nas. Tumeite nga yale based. Usenga yale au kwa mirimo kolende. No munyagitali yale baba Roda Sota. Thank you very much kwania omwancho gabo na abana ba mayiga n'abantu bose batendere Josam batabinga Saron Tita na Brighton Makoli kurwasa umurobele bw'Ensakia tunawapenda tena sana. Baso ime yumurobele peje komie kardori yetu gukora mangana magaseti remugerde naki basibyo romoja wa Kenya bana banyade bago kinie maberera anene igoro ya machibu yo bachore bonne buaeta sebano litukira romora ibu bomobo rera murodinga abajigo basigetigia kamkunj eriko kwanira mangana mange inasara liata tegoro ya bombshell ujari kurutaje sasa jintindi igoro ya bachori buaeta se obuetete omwakoli raira ni gara sense ya South Africa kolende karako iruga go jinsi ya Kenya ni yakwenda straight to kamkunji gonto yintoma nenki raira go chigo kwana ekara chukora baraibande mata karua karonso msio kama na baraibande mpaka gero jo ikasigetia kamkunji bweke kartoroja sebeji komi muraibwense Dr. William Ruto ni gasingirimna ya raira naweka odanga mkunji aoji ni gatagete gotume ko murango magega goso ase serikali kolende bathene baraomba oji kumwanjira mbaoji kumwanjira ase serikali ya Kenya kwanza goso ase serikali ikolende bambo na gendra ko opposition otorage biara kubwa konya kuburugense ya Kenya ebeji komi na kabere nere ebeje 11 ne jadvati bwate ngocharari ke beje 12 ekaroje bukati ulie na muru bagochuika se tribunal eri anyadike gochorwa kuriria mangana yobochori ababere abatatu ni bagochuika na baru inki bamaite account yabo igoro ya mangana yechukura chiaita omwaka olia 2023 nara yungagrede ara se gaseti ya testana se beje ibego ni murigede na kiprem game gose okomojani gose gotamirana wajakire kwene kiwa magiga yumubere bwo mwana emyaka ene oyo sirete asensemo ya tourist board kapsede utaratoga goika bone kulingana mamo mwabo mwana oyo nigo bakobori serikali goyeswana nigati kwene kibuna asentemelia wa Tam Marine National Park ingorigere bari gusomwa umubere bw'umwana oyo ngotokore oyo sirete myaka kabwate myaka ene ekarabono ukorigi kwae gwekira matuko atatu gesanyara kagosira gosega kubura yuna rondoche amurikira sigaseti ya testandard ekaro Musalim Davadi oyo reprem cabinet secretary kandatego kwanda igoro ya economy ngakiwa ngandako kwa kolende ya tabune serikali ya Kenya kwanza naendelea kubeke mrobali kwenda kwa economy ne chikoro bagochesa matuko alebosyo pia mono sana na inche tigankolira sepeji ya 15 na ibere asa mangana yechi county karondo chena mangale county elia Homa Bay nigo ya chakiri murobelio bogo chia gokora na gotanga mangana ya bana bake gotwara marito amapema kera baiboli baboli gwe koba umustali obosio kwene kiabuna nkulinda barabana baba banyaruka nonye na abana bamura ige county iyo yabekiro murobelio strategy nerororo baguchikoligi gokeya amangana ya marito amapema bage county ya Turukana wetani ya chinyomba usichi family chiri buikome nigo chimenyete na mangana yenchara kubwatikana no murakero mutindi bado ora senseme yo ngatali murakera buo ka senseme ya Turukana kulinda mangana ya baibi betugo nara irire merike gima senseme yo chinga kia bantu bakale goitwa ne chiombe gose tugo koibwa na baibi betugo chinga kibono muraibu ensomo konyoye na baraikura sorongoro wa Turukana ne chinsemo chibage kaine county yo baboliwe ga kigokora mangana yo baibi betugo boigo nindoche abarai korase county ya Nakuru wano bamuboljo muraibu ense Dr. Ruto gweso yagati na go bail out Brock University ya Egerton ejo bwato bokongo kwechibesa financial crisis ejo yagerera abali mosa borokia bono bachire ase
ase okorobekana na gusabanga university eyo enyare ko bagekubukirwa na wakanirwa madeni baigo mwanchu murigeria gukorera nindoche county ya Nairobi ase bunge ya Starehe umubunge obo kwa Amos Mwago Maina litsukuligoro naruete chi form chechi basal chirwi 10 elia abantu bali babwatukugania kwa bene banyare ko babago ichoria bunenchera yamo yogocha gokonya bana kugendera na masomo aba namangarara sichi county achense ito ya Kenya na bokonyorera gazeti yubwesomera sinchira yubwikirano kigima mbia kabisa gendera go tutumira uchumbe yao nindo jega nara godana Brighton adana ni Mose omojukuru bwo mwarimu ogi kikurwa enchoro turamona baba yunuke murumindo seko no tore mbaka engoli mbia mono Mose asokwana kuna ngoligerero Ndizi TV bwansomo usingwa nde ndo bonse benchoro na gesima ward ekaro onkonyiru mwarimu ogiki asokwana kina no murime yumurubiri moko Joseph na Malia ana Mariam no bali mbaka omwe Mariam Joseph na Mariam Joseph no nyato tenga kiba coincidence ngakia bet maya coincidence mena kia bet me Joseph na Mariam abana bebuli ba Yesu anda ko tebanga ba umeranita bana coast entonkere kengaigo watu wa imbarete busca su bosera adere Joseph na Mariam mete raisan na gade dina banda bange turi konya mwana gorogune bukadnesa no turi konyora nara on ya agendo baba Adam Simbaro Jesus Simbaro mpaka roa kumupira Jesus Simbaro na Judas Simbaro ko kwano Judas na Kaina Judas ya naro kabisa lakini abake Kaini naro Kaini nanya ko Kaina peringo itito yo mau Kainero iteto mwabo Abel singinje nyanda mamu Kaini agaita Abel sari ye bintu rende bia saseredi imi dengara bia jedi Kaini mbayo Kaini aya I don't think Kaini mbaroro Kaini mba kobororo mono awa insego sari kana ene bukadneza lakini nde aina ebiro mbia mono jimog mokot Joseph asoko baime yumurobeli tukure onare demisa alda bantu mwago gete nande moganye mpaka litiko lia ichuma kolende litiko lia Jumatatu ne litiko ngentongero koligisa ngentongere nkoligia lishabikindro lia ntumira okora likugo kwa otebanga gakina mogokwa na bona mambe karutuko na koligie merobelio torole gose ntole telitangasa bwasegeta seni kya Ndizi TV maliko ni gara makekigima na kinkoligereriga kolende asora Abel korachinse moche kinyorogia sani agotebanga mbasire tumongino kwa Sara Nyabonyi Nyangoto omongina Sara Nyabonyi Nyangoto na sire tubugima kureke nyorogie giasani oyo na Bella osoro mpenda miti olio omangana yebinto bitwetana ine wanchete kirage atimene tsuromo maete na no goikomo manya korachinse machoge mbalia nero ntebetinga Sara na Brighton tusire tumongina Sara Nyabonyi korochinse mecho chia sani goto waka pole sana uchase amate yo mwaka osoro Abel asogo sirio mongina Sara to waka ngapole sana na indirende kimora nyole chinga kina mogo totalra seketa seni kya Ndizi TV egere to bekeli tangase elio asenchira yo wekirano kigima kolende pole ito uchase amate yanyagusira omongina Sara na into atomera ngora yaito na bali bonse basiria bamwabo babwate miroberi yoko baenie wiki goto atomera ngora yaito nje Joshua na Sara ne timu ngima ya Ndizi TV ne Ensakia ne goto atomera ngora yaito bona mambie mono Sara na raji message jare ngabu timezo sengwa some ya Wycliffe baranya chi Wycliffe na NY time think yako gara kwende ane kuchira kuchia charali tamari kibagendi enchira ke gukora rana nchiri ota soma ikigara nayo tenere tensema asante tamari kibagendi iyo na nyerora oparanya G Wycliffe korwa Kibra tunde ntu abule tingo oparanya Wycliffe yo no mogaba no mukoro we county ya Kakamega lakini agatainga mba mwabo okoro kwa igo asante koro jinsema cha Kibra Nyaboke, my mom Priscilla listens to you from Washington, USA, loves you Ensakia. Ensakia. Okay, hata kulike Ensakia. Asante Nyaboke. Enkoro Washington DC, USA. Agote bang mama abokoro kwa Priscilla.
atuanchitikirage biamono sana kianda gikome Mama Priscilla thank you so much for tuning in asokuligereria Ensakia kirari tuko kora chinsema cha Washington DC ndochato andali tukelimo ento ndoroberetia kilo mwanjo muri biamono kilo mwanjo mwanjo ba kutorigereria Ndizi TV maambi montabo ko tumetari rais maambi kuboka na kurigereria TV tari Ndizi TV Obwansu Gusii Gusii Urban Blaze Omugaso ubona turiguciye ko babuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli yali na koronyaramba chenkor kuma MC Megi make sure kwa watch the show kor kuma Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru chabasai Mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa Runga Faith Star nyagote bagagu nga jirani asomuroberi wo Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonse #ekebemberi nyoro muroberi yo igani gokora tunainje Petra Mukeira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday kerenkoboka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi maya kichibesa nguru kugira marieta mange sana ekeboko orwenyi amagomba tunda chinyinga karangeri umwana umwabo bono chintunda chinyinge make use obuyo mutakeire skuru chego abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa Igoko genda sesimi yao ya koboko lipa na M-Pesa genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi okomeka emia yemo yokai unokobeka chintunda chinyenge chance yao yobobwi igere guru chintunda chinyinga karangeri umwana umwabo bono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 gucye igoro Ndizi TV Obwansu Gusii Memang manju muri Ndizi TV na rekor tuara kuru asen samiri ndi studio na kronan itu tak teroga utia kena sarara suka ke kiara wana bagani ban nendo jena ngonya kugubale ase studio kwana mangana mangi gore asia sana magendro bantu juguri dia mangana kam kunji metu ka tu kwana bro ngonya ba maite na bana bro nyoro ba ko support na garaira endarute bombshell yali tari bomb radio ita lakini akwa ninga ndi to kabisa karba go singera bana ba bwete jigura cha mwaka oitete bantu matina barate bana ba bwete rutonga goji go sena kireni nakini kao tababuli tanganinga mbuya Kenya bamanye what is this because ya very trendy igoro ya 8 million against 5 million mbuya tomanye but Kenya they already moved on ntoko na kuira na magara kina boto kuma yangi kialenge juu onye bamanye teigo kangamba hachite mapema ake
tutaraika mangana Supreme Court lakini wana we have a president but rende mbuya kumanyanga what really happened kagicha tebe gintu gekoreta nende obwoba tebe gintu gekoreta chiburaburu and such like but renda mangana yo kumanyanga nkikere ne nkwana yego kwana sengechino murayo siasa ni arigandiere na bagukwana anytime eri atagete kagicha taswana na igoro yo bakarari lakini ngia oji gukwana ngia already 8 million na 5 billion injiro tara kide oji gotena bono tigato tebe because na tebe te kuru last year nga na chigukwanira abakenya na chigwasiuri bono mbiya ko kwerera abakenya nga ngikia bete kurinde at the end of the day ntubwate serikali elituko mbiya tigatumanya what happened nekero ya happened ntunatumanya bono ntuntulia mangana yibigambiro ose ntuli judiciary ntuli godina binte bibatimbi yakumanya iyo ero tiga ikegari kamukunji ayegera kwanira abakenya ekene kikarangerera kyane tuganye tuyunga kyao cyo kwana tukara kurende ase mangana manga yunto jigunya kwana sense mu ya siasa na magendero Ekaroji Thompson Yosoro aikire ase studio tuganye toyo mafinisente ya konengo jari tukwana mange tujukwa na igoro ye county ya Kisii endroje mugabana bwe county ya Kisii Paulo Simbara tika kwana na ekayamaje yorogana na angabantu chimisano asoro bodiro dipment to preliminary report asabantu chimisano mbaro yarogana nigo bari ghost workers Korgano robot dirinde na iruroke. Boy kagate abuna asense media pending bills abantu bamade na kane lakini agate na kurati kake abantu marba kurati chiga siembeo. Umende ga siembeo nereri. Osoko ibuna. Etayo yani etayo. Eta correct. Lakini otakete ngwa kane dose ose wakane. Bono agate arinde na be korgana mna besambiri juju wakano chonsi kiara abanta bange nigo bakorete ga siembeo ndimete mbarabia bakorete ga siembeo igomba igwede contractor simbaroro bakorete ga siembeo igomba ruju wakano korenga no mugabana we county Kisii igani aya kwana ya litukuri chuma ne litukuri chuma mozi litukuri chuma kaya kwana sense media obasi kararinga samatanga yoko mweni the former commissioner general sense moya prisons Isaya su na litukuri chuma mozi akakwana ali asigetikia Gusii primary akakwa nalinda manganayo yotali ayane na naro na iwe kanza semitandao lakini tujo kwa nayo mange karosoro na fini bagoja wikaransa gaiga tuja kwa nayo mwana mange itakuwa hot seat na wangwa na abo Thompson Sora na Vincent Gekone awako mchezo sana na vera je very very tinda kindende wikato